ဟယ်လိုမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းသိင်္ဂချန်နယ်ကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းသိင်္ဂချန်နယ်ကနေဒီနေ့တင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ဆရာကြီးစန်းစားနီဘိုးရဲ့တပတ်စာတဲတော်ပင်ဟောဇင်းကြီးကိုတင်ဆက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီဟောဇင်းကြီးကိုနားမစင်မီမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းသိင်္ဂချန်နယ်ကိုဆက်ခွဲမနေရသေးဘူးဆိုရင်ဆက်ခွ
ကျွန်တော်ရဲ့မိသင်္ကာချန်နယ်ကနေဆူတောင်းမြတ်တာပို့သားလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာကဲဘူးဆက်လက်ပြီးတော့ဆရာကြီးစန်းစားနေဖို့ရဲ့တပတ်စာတဲတော်ပင်ဟောစဉ်ကြီးကိုဆက်လက်ကြည့်ရှုနားဆင်အားပေးကြပါခင်ဗျာတနေ့ကလွေနေ့မွေးသွားတော့မင်္ဂလာပါ2018ခုနှစ်ဩဂုတ်လ10ရက်နေ့ကနေခွန်ရဲ့အတွင်းမှာခွန်ရဲ့ဂျီမန်းချက်တွေရွေးချက်တွေအောင်မြင်မယ် ရှင်ဆွေဘဝနေတာနေပုံမြင့်တဲ့နေတာတစ်ခုကိုကုပြောင်းထုတ်တယ်အလုံးချံရွေချက်နဲ့ဘဝဂျီမန်းချက်တွေကိုလက်တွေ့ကောင်းဖြစ်ဖို့ပြီးဝေကြီးလုံးစီဝတ်ထုတ်တဲ့ကာလတစ်ခုဖြစ်တယ်စီလာဖို့တရနေ့ကလာနေနေဖြစ်တယ်လုံးမြလဲစင်ပြေမယ်ဘာသာရေးဆရာကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်လေကိုယ်တွေနာကောင်းမှုပေါ့တရနေ့မှာမတော်တဆတိကဲ့မှုသတိရှိရတယ် အဓိကအရှိရဘုံဒီတော်စီရံရဖြစ်တတ်တယ်မနေ့ခုနှစ်ရက်ခွဲနဲ့ခုနှစ်ရက်တတိထားမယ်သုံးရက်ဒီမှာပေါ်ပေါက်လာတဲ့ခရီးတွေကိုတွေ့တွေ့သုံးချပြီးတော့အလုံးနေတာဘဝနေတာတိုးတက်အောင်မြင်မှုနဲ့တလန်းပွင့်မှုတွေကိုကြောင်းမယ်လေးရက်ဒီမှာရင်းကြီးကြံလေးစကားများတတ်တယ်အတိုက်ခံကြရတိုးတက်မယ်ခီးကိစ္စအစဉ်ပြေမယ်ငါးရက်ဒီမှာ ဝင်ကြီးကတော့ကံစီဝကတူတူကြကြတူတက်ပဲ၆ရက်နေ့မှာရှင်ပြန်မှုမှမြောင်မြင်ပြီးတော့အလိုပြည့်စုံမယ်ခုနှစ်ရက်နေ့မှာရှင်ပြန်မှုမှမြောင်မြင်ပြီးတော့အလိုပြည့်စုံမယ်ခုနှစ်ရက်နေ့မှာတော့အာမခံခြင်းကြောင့်ယူခြင်းကိုရှောင်ကျင်ပေးရလိမ့်မယ်ဒီတစ်ပတ်အတွင်းမှာတနင်္လာနေ့အင်္ဂါနေ့ဘုံထုနေ့ဝဲသူတွေမှာတူတူကြကြကောင်းသောကံနဲ့တိုးတက်မှုတွေကိုရရှိနိုင်တယ်တွဲပြဲလို့ကျိုးရှိနိုင
ဘုရားတွေ့တဲ့အခါမှာကိုယ်မှာစိတ်နောက်ရှိတိရှိနေတယ်ရှစ်သုံးကိုယ်ကလည်းနေကျိုးပြီးတယ်အပြာကြီးရောက်မိကိုရောက်နေပြောင်းနေသုံးပြီးဘုရားရှိခိုးဆံများလောကံအောင်မြင်ဖို့ကြိုးစားနေကြမှာလေဒုတိယဝါဇုလာပြည့်နေ့ဩဂုတ်လ 天天来念佛，阿罗弥勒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 
အတိုက်ခံနေကြတဲ့ကဖြတ်သန်းပြီးမှလို့ရှိရပြည့်စုံမယ်စီမံကိန်းချပြီးလှုပ်တာတဲ့ပေါ်ပေါက်လာတဲ့ခွင့်ရေးကိုစနစ်တကျအဆုံးချကန်တွယ်နိုင်ရင်တော့ထူးခြားတဲ့အောင်မြင်မှုတွေကိုရမှာပေါ့ဝေကုန်ကြေးကြများတတ်တဲ့စစ်ပစ္စည်းရစစ်ပစ္စည်းတွေအပြည့်စီးများမယ်ပြောရသူတွေမှာတော့ထူးထူးခြားခြားစမ်းပွင့်လိမ့်မယ်တရနေ့ကတော့ရန်အတိုက်ခံနေတဲ့ရှင်ပြီးလို့ရတဲ့နေ့ဖြစ်တယ်နေ့ရက
point me. Gabi me, my daughter San, the Tanya me. A diga, a she yago di Zazan near Pitate. Though Yanima Yabang when they be on their Yashi Nine, Lay Yanima, load them ya, you with them ya, a tutelay on your dame. My Yanima, go Kesade, Dudwaki Sadi, who sound loca and pain the anime. Chow Yanima, Yeni Dumyan is Gamia that day. Conyania raw. A lozong county in a loya piece on Jenigo, Sidney the Jar, John Twin, and Nita Shiva, eh? Jarabadini, Taujani, Sidney name, we do the debate when Joby Lame, a cocoa called you pim. Ingane Bodune, we do Miajau, say now, Shep, him, eh? Don't chow Goganani, Joby, eh? A neon chasuya, Bayano go, don't be Lucia Kesa, Savyapa. August Latiani, Dudia was who love you, eh?
In Piama Pisse, Nia Piazzi di Ma Pisse, Toya Biro, Panka Chinga Sakudo Kamu Cuba, Tujare Gomini, Yalabame, Jesu de Mare. Aguda, Salabina de Amarado, Inga Dami Madre, Holland Yves Pibare, Kamiam. Inga name with Alo, Migalaba. Natana Sado, August La, Dianiane, Conyane Dodwema. Udi Jeb Biambi Lodare. ทุรุจาจาจูเปิ่มเอแค่ๆดิเปียเลออมผิดเส้นနိုင်เลยเมอะยะเว้นเนี่ยสัดๆโลดิจูเปิ่มเนยันจาเนี่ยปะเสดเดกันป่วยเมลูမျိုးกั้วอโจเปิ่มกันป่วยเมอไตกันอาลุงโจลวาบิเมียนมาเนี่ยบัวเฉินเนี่ยตะคู่กูเปียงโตดแต่နိုင်เนอโลชิอาจารย์เนี่ยเสกุริโอดีเฉินเล็ดฤกองเทพอบุอคางกองจ่ายองเปดิเตยะนี่มาเปียงเล่มุเนี่ยโตดแต่มุฤสัดติผิดดิเด ၂ရက်နေ့မှာငွေကြေးကံကောင်းခြင်းလက်ဝင်ခြင်းရှိမယ်ဒါပေမဲ့အရှိရကုန်ဒီသွားစရာနေဖြစ်တတ်တာကိုသူပြုယူဆရမယ်မနေ့9နိုင်ခွဲနဲ့9နိုင်တွင်သတိထား၃ရက်နေ့မှာအရာရာစင်ပြေသောအနေထားနဲ့တိုးတက်တဲ့ကံပေါ်တယ်ငွေကြေးကံလက်လာပါကောင်းခြင်းကြုံမယ်ရန်နဲ့ရှင်ပြေလို့ရမယ်၄ရက်နေ့မှာပေါ်ပေါက်လာတဲ့ခွင့်ရေးတွေကိုလက်တွေ့သုံးချရွေးဘဝတန်လန်းကိုကြုံမယ် ၅ရက်နေ့မှာရပိုင်ခွင့်နေပြန်ရမယ်လုပ်ငန်းနှမျိုးတစ်ပြိုင်တည်းတည်းလောကန်အောင်မြင်မယ်၆ရက်နေ့အရာရာစင်ပြေခြင်းကောင်းကောင်းခြင်းအလိုပြည့်စုံခြင်းကိုကြုံမယ်ခုနှစ်ရက်နေ့မှာရှင်ပြန်မှုအောင်မြင်ခြင်းဘဝဆင်မြန်မာတိုးတက်ခြင်းတို့ကိုရရှိလိမ့်မယ်ကြာသပတိနေ့ဗုဒ္ဓနေ့စနေနေ့မွေးသူတွေကောင်းကျိုးပေးတယ်တပတ်တာအတွင်းတနင်္ဂနွေတနင်္လာမွေးသူများကြောင့်စိတ်နှောင့်ရှက်ဖြစ်မယ
Labi ni, Julia wazo labi ni, August la, dia ni mah, kudo kamu, tengah piu lai ba, tu jadi, Joseph di, ya la ba ni mah, Jesus di mah. Aku dah kah, selain nasi yang makaroh, bodoh dan minyak dua, hanya ni berpi ba dek, kamyah. Bodoh ni mahu tu halo, mika la ba. Natau nasi dogu ni, August la, dia ni ane. Konnya ni ada dua mah, lawan juga jenis bawa dua temu de, turu caca yasi cobi dekkan ne, si manusia tu dekau, sahaja demi dua pa awam yang ane kan sih, mekang sui kang tau guyam me subau longan cobi me, mieda ikan kang me, mizazu ne pada de kang de lencau me, bawa sen dua de me, lawan sen dua de me, sebanyak mukmin me awam yang me, biar longan putu dua de cingu, mizila kang melu cobi me. Jadi ni ya, ya ya simpan jeng kau ni jangan luar moni deh. Naya ni mah, kau kisah mau bayar lupa kisah beri cuma. Si ya kau di tuas ya ni sih deh. Adika, mana kena negara ni kau naik tuan tuan lah, tadi siapa? Tanya ni mah, apa yang saya alam awam yang mana dua temu sih me, ya bayar ni lewat piyam. Naya ni mah, simpan mu mas me awam yang je, bawa dua temu cuma. Maya ni mah, ia wujud sesabi lode lode ye, kau tu cuci ku cuci ya. Cawaya ni mah, lapun je, kampun je, loya biasa je ku cuci. Konya ni mah, mana ni letui kuah me, lu yang tanu me ya. Tapi dah tuin cara beri ni, bau tu ni, ingat ni mudu de, kau jauh pi de. Tenila ni, tauca ni mudu mea, duka pi de. Tungcau kogan ni jauh pi de. Ni yang banyak, none yang nego tobi Rusia kesan sahaja. August lah dia ni. Julia wazo labi ni mah. Pihak bankan lupa, kudo kamu piuba. Tujuh hari naga ku jangan bale. Yesus dia bale. Aku dah kah, sana nasi yang makaroh. Cara beri dalmi mana tu, hanya ni berpi bale. Mian. Cara beri ni mudu, alo, mengelapa. Natau nasi dogu ni. August lah dia ni ane, konya ni dua mah. Pawakan konya dete pome. Yang lain mune dua temu dete si me. Udi lai day ni ada kekai si me, macam mana dulu jauh sebaya mah awie me. Konya iman je dete ko letu kau te pore kama. Kekai mimiya si si. Lusa ko awie so acok pianai me. Tiap mah salai dete sama demiya. Anaga turu caca kau ne kampu me. Jadi ni ya, ya ya sembilan ni pade. Labi ni,
Dudia was all loving it, Kudo Gamu Loba, Tudujaja Gangian Ganyan Shim. Nayaniha, my daughter Sanya, the Ditam and Nepete, Zian Daikan in Nele, Tweed that day. I say Yago di Dazi and Yep that day. Mane Kononaguene, Gonaidway, a dwala, you say. Goyani, Lodamia, Jansi, the Mia Omnian, Dote Ting with Jome. Layani Mang, we did Ladaba Gangian with Jome. Myani and Zian Daikan and Shim below me. Konianima, Sipima, Lupima, Pibima, Simpime, Sienia, Yaya Gangian Dote Tine, Gamma Genego, Atesha Yasime, Kajama, Botone. Tanilani Ingani Botune, Mwedu, Gangio Bede, Taninganuine, Sinine, Mwedu Miaja, Say now, said Lady. See that day, Tinga Kogana and Jobede, a Wayan Biaon Migo Yanago, Tombido, a Lucia Kesa Sangyapa. Nayani. Alinea, the Nadi Naka, Sanshin and Nepete. Anima, Tan Lai don't need the dongo, Tapeko, Shuyan Seku, can not Tapeko, Wayan Seku, Capito, Paisa, Tate, Salma, Tuluja, Gangine, Shila Mame, Jesu de Mare. A good car, Salanazi Amarado, Tauja, Dami Mada, Hosan Ibe Pibale, Miam. Tauja name with Alo, Migalama. Natana said Dogune, August La, Diani, and Conyani, Dodema. A pian salon of Yeme, Lodamia Luthi Tisha Pieme. You wear you, Mayamu, Georgia Jingo Yashi or Sorenine. We go Miada de, Sharing Wedigo, Piale Tonsoyadam, you chome. Jigay do ye, Jama ye to a nang and sip in my me. A pian say, A tapin ya do ye, Almiamune. A one ye a jet do ye, Dote Mugo, Yashi Nine. De Yanima, a loss on no gongyan can it, Delani Boba me. Any near ye. Judia was a loving name. Kudo Gamu Puba, Ban, to Dungeon Puba. Nayanima, Yam Yame, a piano taken in a tete dreme. Siago di Dazianni appeared at Mane Colonel Guema, go night to a dollar, you say, Ame. Though Yanima, Kidoy, Joshi de, Lodamia, Simpime, Layanima. Lumiowa Jobe Jenna, Boa Dote Chenka, Nipobabi, Yaya Simpime, Maya Nima, Wejika, Lalabakan, Tukame, Choya Nima, Janausene Tate, Tweetate, Conia Nima, Boba Lade, Quinetigo, Ledwe Donchabi, Almiamu Dote Murigo, Pani Nine. Danielani, Taujani, Sinine, Mwituri, Kanjo Bede, Daninganine, Botune, Mwitumiaja, Say Nan Shep, Pieta Pare, Dilly Guganani. A Joe Bay, a new young Bia, Migo Yondogo, Winston, don't swap it off. A Lucia Kisabigo, Sawyapa. Digala, do Nayani August got the Nadi Dinaka, Sunshin and Nepete. Anima, Thwanas in Twitter, Dugamboko, Luda Leba, Tujare Kanganyan, Yala Bame, Jesu Timber. A good car, Salanazi Amarado, Sunday Dami Mado, Hosan Yves Pibare, Mia. Sene Mwedu Alo, Mingalaba. Natana Seto, August La Diani, Coniani Dodwema. May Gons we got Toku Yame. A Wakan Telampweme. She manja on Yame. A KK Cholaname. Subalu and Jubime. Shimbiamu on Yame. Midazu Nepate called in Chome. A low machine to low Yame. She to do Deme. Diani, my Yaya Simbi Jenna, do Tetin Chome. Nayanima, Kidoye, Josime, a young winner, Sasamu, Jobine, my daughter Sanya, Gusayame, a Sayago di Dazi, and yet that day, Yanni Thorin and Lina Gueja, Dola, Gusay. Though Yanima, Weiji, Gangan, Lapuin, Jome, Lianima, Yan Dakane, Shibi Loame, Mayanima, Bolare, Queen Yetiko, Letri, Thoncha, but what do them go Yame? Chow Yanima, Shabang, Winnie, Lewe, Pianaje. A taika anu cholo ayu do te chin chome. Konya ni ma, shim bia mu ma dmi a omien pi. Bo wa a sim ya ma do te mu go chome. Da ba da dwe, da ni la ni dao cha ni inga ni mwe du ni. Kao jo bie me, cha la bri ni sini ni mwe du ni do ka bie da de. Chao kong go gana ni jo bie de. A bia yao ni yao cha tui yao no go tong bi. Lo si a ke sa sang ya ba. Do dia wa zo la bie ni. Da ya ni August. Anima, Ban Luje, Simi Luje, Mia Puy, Luya Sana, Puba, Sana Piba,
Jesus, dear. Imavani, Imavani.